welcome to my YouTube channel. Aku kedatangan tamu istimewa. Dan tamu istimewa ini Simpen. Ya. Itu ya kamu. Aku kedatangan tamu istimewa. Ini guys, ini ada squishy. Ini ada squishy, aku udah bungkus. Enggak ada lagi. Ada squishy slow banget. Ada deh. Ini squishy yang aku ini hanya sedikit guys, hanya seberapa saja guys. Maaf, ini kacau banget. Pas lagi di kameraku. Kok gemes banget. Kacau lagi deh, kacau. Aku ulangin ya guys. Maaf. Jangan lupa subscribe untuk teman aku yang bernama Safa. Channel aku ya guys. Iya ya guys. Subscribe, komen, dan like. Oke, ingat itu guys. Ya, Ingat guys, nggak boleh sampai ini lupa. squishy. Cepat. Hanya Aku tungguin. 1, 2. Kalau nggak kamu subscribe, kita nggak mau syuting. Kita ngambek dulu seperti anak TK. Oke guys, oke. Subscribe. Ini hanya beberapa. Ini hanya beberapa guys, karena ini hanya squishy slow yang aku yang pertama ini yang paling terkecil. Maaf ya guys, robek. Ini ada banyak yang robek. Paling Kita slow squeeze. banget, Oh my guys. god, slow banget. Ada kue. Tunggu dulu. Sebentar. Oh my god, basah banget guys. Kita Sebentar, satu-satu. Ini warnanya rainbow. Terus ini slow banget. burung guys. hantu guys. Tapi ini lama banget. Udah dari 2017. Iya. Guys, Kalau nggak salah 2017. Ini dari 2017. komen kan. Ini slow banget. Bukan aku nggak ada tahu. Dia tuh orang nggak tahu ini siapa. Slow banget. Next guys, yang kedua ya guys. Pindah. Aku mau loncat. Pindah. Siap. Bola. Kamu cepet aku. Sana. Guys, aku cuman pakai mukena. Aku pakai kodong. Sana. Kak yang sana. Ini guys, ini kue, kayak kue gitu. Cake guys. Kue. Cake. Bahasa Inggris. Sebenarnya ada yang cupcake tapi itu nggak slow. Ini bagian bawahnya. Maaf ya guys. Agak udah lama sih guys. Maaf ya kalau Ini lama banget squishy aku itu semua lama banget. yang baru ini. Harum banget. Ini coba harumnya. Ini coba harumnya. Harum banget. Jauh aja ya guys. Ini harum banget guys. Ini yang sudah di sini aja. Next ini. Aira, jangan. Ini yang jumbo. Ini slow banget guys. Juga guys. Slow. Aku mau mainnya squishy. Tidak. Sana. Ini slow. Aku yang sana. Jadi aku nggak Ini bisa halus give banget ya away. guys. Aku nggak bisa give away squishy aku karena aku sayang banget sama dia. Maksudnya
Aku nggak bisa giveaway, aku nggak bisa bagi-bagi squishy aku. Karena aku suka banget. Maaf ya guys, garis squishy cuma sedikit Maaf aja. guys. Ini yang slow aja. Simpan. Next. Next. Ini yang unicorn di tempat es krim. Aku nggak mau tengkurap. Aku mau naik. My God. Oh my god. Kita sebentar main grab aja. Yang seperti dulu. Naik sepeda sambil kayak grab gitu. Oh iya. Iya. Ini rainbow. The rainbow ruby. Ada filmnya ya guys. Rainbow. Tonton aja Rainbow. Ruby. Kalau kamu mau nonton channel kita, channelnya apa lagi namanya? Dia. Nama YouTube-nya apa lagi namanya? Lilis Malinda. Kalian Lilis spasi Malinda. enggak, itu kayaknya bersambung, terus itu enggak ada fotonya. Ini slow banget. Lilis Malinda saja, nggak ada spasinya ya guys. Kayaknya enggak ada spasinya. Subscribe dan komen. Bukan saya. Ini lucu banget. Maaf ya guys, ada kesalahan. Ada kesalahan teknik ya guys. Aku mau cium. Aku mau cium. Harum kan? Harum. Oh my god, aku suka banget baunya. Ini bau kopi guys, bau kopi. Ini juga agak Aku sedang nggak suka tadi ya minum guys. kopi guys. Ini yang Ada kesalahan teknik lagi ya guys, maaf. ya guys, maaf ya. Ini yang enggak slow. Ini drink coffee. Jam kamu. Foto toy kamu ya. Ini yang tadi aku mau pinjam. Jadi ini semuanya ada plastiknya ya guys. Ya guys, sisa 2. Oh ya guys, ini plastiknya maaf ya, Udah hilang. plastiknya. Ini panda kecil, aku suka banget. Jangan. Ini ada gantungan kuncinya. Ayolah. Maaf guys, ada kesalahan teknik. Bisa sudah robek. Ya nggak apa-apa. Siapa itu? Kita ke Kerajaan ke Banti. Guys, ini slow banget guys. Ini yang terakhir. Maaf ya, ada kesalahan teknik lagi. Ini slow banget. Aku nggak bisa berkata-kata apa-apa. Ini guys, ini nggak ada tandingannya berdua. Itu nggak slow. Maaf ya, ada teknis lagi. Iya, ini sepupu aku nih, nggak mau diatur. Siapa tuh? Tuh dia, kakaknya juga, adiknya juga sama saja. Mereka sama dia tuh. Jadi kakaknya tuh udah kelas 6, udah mau tamat gitu. Udah mau SMP. Dia bertumbuh lebih besar, lebih gendut, lebih besar. Dan sampai kuliah. Dan sampai tamat kuliah. Langsung menikah. Woi, langsung nikah guys. Memang nggak boleh kayak pacaran gitu, nggak boleh. Kirim surat tidak boleh. Ya Robe. Ini udah robek guys. Thank you udah nonton guys. Subscribe, jangan lupa. Like, comment, like, share, comment, cepat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sudah guys. Makasih guys. Thank you. Dadah.